بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الإمام الشيخ عبد الرحمن الأخضري رحمه الله: ومن جهر في القنوت فلا سجود عليه، ولكنه يكره عمده. ومن زاد السورة في الركعتين الأخيرتين فلا سجود عليه. Ceernooɓe ɓen hino jokkitanoo en ngal damal ngal ɓe humi fii ɓanginangol en ɗen ñaawooje humondirɗe e sujuudu sahwi, sujjangol ko yejjiti. Ɓe jantaninoke en buy e majje, haa ka ɓe sakkitii en anndinde ɗon ko yowondiri e on sowonsinteeɗo, almuwaswis. En ɓanginiino ko yowondiri e on alhaali ɗon e darsu yawtunooɗo. E darsu hanndeejo on non, ɓe fuɗɗitorana en e ngol konngol ngol ɓe maaki ɗoo e muɗum, rahimahullah: "ومن جهر في القنوت فلا سجود عليه." "ومن جهر", on feññinɗo, "في القنوت", ka qunuutu, "فلا سجود", haray sujuudu fawaaki, "عليه", e dow makko. Ɓe lintaniino en fewndo ɓe lintaynoo ɗin tawayɗi hiɗi jeyaa e ɓure ɗen ka nder julde, waɗugol qunuutu on. On tigi adii o yahude ka rukuu'u ɓaawo timminde darnde makko ɗiɗaɓere nden, ɗun ka julde subaha. Ɓe anndiniino en hino yiɗaa ɗon, hino jeyaa e ɓure ɗen, nde on tigi janngata qunuutu. En anndiino ko honɗun ɓe suɓii e konnguɗi fii on qunuutu ɗon. Hino jeyaa non e ko ɓurani ɓe kon kamɓe Maalikiyankooɓe, rahimahumullah, nde on tigi suuɗata qunuutu makko on ɗon. Kono si arii arde, on tigi o feññinii mo, ko honɗun wonata ñaawoore kon ko o feññini ɗon? Ɓe maaki haray sujuudu fawaaki mo. Ɓe anndina en e nokkeeli goo wonndema mo feññinii ka suuɗetenoo, o sujjay ba'da salaam, maa ɗun si o suuɗii ka feññintenoo, o sujja qabla salaam. Kono non ko yowondiri e qunuutu on, ɓe maaki haray ɗun ɗon sujjantaake. On tigi si o feññinii ɗun, hay e huunde e sujuudu fawataako mo, julde makko nden kadi ellintaa sabu muuɗun. Ɓe maaki rahimahullah, "ولكنه", kono non ko woni tun, "يكره", hino aɲee, "عمده", tewaare muuɗun. Woni tewagol feññina qunuutu on, ɗun ɗon hino aɲaa, no ɓe suɓori non kamɓe, rahimahullah. Ɓe maaki, rahimahullah, "ومن زاد السورة في الركعتين", on non ɓeyduɗo السورة simoore, "في الركعتين", ka darɗe ɗiɗi, "الأخيرتين", sakkitore, "فلا سجود عليه", sujuudu fawaaki mo kanko kadi. Hiɗen anndi lasli on ka darɗe sakkitore, ko yo on tigi janngu Suuratul Faatiha, o haaɗa e muuɗun, ɗun ɗon woni lasli on. Si o arii non ɓeydude goɗɗun goo e aayaaje maa simoore e dow Faatiha makko on e nder ɗen darɗe ɗiɗi sakkitorɗe ɗon, ɓe maaki, rahimahullah, "فلا سجود عليه", haray sujuudu fawaaki mo. Awa ɗun ɗon waɗɗintaa sujuudu e dow ɓeydituɗo on. Ɓe maaki rahimahullah, ومن سمع ذكر محمد صلى الله عليه وسلم وهو في الصلاة فصلى عليه فلا شيء عليه. ومن سمع, on nanuɗo, ذكر, jantagol, محمد, Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, وهو, tawa kanko nanuɗo on, في الصلاة, himo e nder julde nden, فصلى عليه, o juuli e dow Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, woni o wi'i sallallahu alayhi wa sallam, فلا شيء عليه, haray hay huunde fawaaki mo. سواء, hino fota ter non, كان, o laatike, kanko juuluɗo e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ساهيا, ko o yejjituɗo, أو عامدا, maa ko o tewiiɗo, أو قائما, maa ko o dariiɗo, أو جالسا, maa ko o jooɗiiɗo. Haray e alhaaliiji ɗin fow, nde o nani innde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino jantee woo, si o juulii ɗon e maɓɓe, o inni sallallahu alayhi wa sallam, ɗun ɗon ellintaa julde makko nden, waɗɗintaa sujuudu e dow makko. Ko woni tun, ko ɓuri nandude e sawaaba kon ɗon, والعلم عند الله, ko wondema aaden on, si himo juulude, ko konguɗi makko ɗin ka nder julde o hilnorta. O hilnorta kippugol goɗɗun goo ko humondira e julde makko nden. Na'am, hino shar'ina, hino rerɗina nde on tigi juulata e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si o nanii innde maɓɓe hino jantee, maa fii maɓɓe hino yewtee, kono non ka nder julde hino woodi goɗɗun goo ko hitti moƴƴa kadi ko fewti mo. Tentinii non, si ko almaami on janngi, jantii fii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wano ka o wi'ata ɗon, "Muhammadun Rasulullah." Ɓee ɗoo no ɓe maakiri ɗoo ni, on tigi si o wi'ii ɗon sallallahu alayhi wa sallam, haray o felnaaki. Kono non, ko ɓuri hawrude kon e ko ɓuri nandude kon e sawaaba, wal ilmu inda Allah, ko wondema wonɗo e juulude on o fankay, o deƴƴa, o juulataa ɗon e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sinaa dey hara ka ka wonkii makko. Fii honɗun? Ɓay heɗitagol almaami on nde himo jannga ko ko waɗɗii. "Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Amma non juulugol e Nelaaɗo ngol sallallahu alayhi wa sallam wanaa farilla non. On tigi o tertortaa ko waɗɗii e dow makko kon fii goɗɗun goo ko hewtaa ɗun. Ɗun waɗi ko ɓuri hawrude kon ko nde on tigi fankata hara o juulaali ɗon e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay tun ka ka nder julde o woni. Si ɗun ɗon non woni e nder jannde almaami on, haray ittii e sikke si ko goɗɗo goo o nani hino wowla fii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hino woodi nokkeeli ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam juuletee e muɗum e nder julde nden. Si on tigi jooɗike ka tahiyya makko sakkitoro, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad," haa no anndirɗen non. On tigi yo o haaɗu e kon ko binndi ɗin janti e ngon senngo, hara o ɓeyditaali goɗɗun goo ko ɓanngaa e binndi ɗin. Ɓe maaki rahimahullah, "ومن سمع ذكر محمد صلى الله عليه وسلم وهو في الصلاة فصلى عليه فلا شيء عليه." Awa hay si tawii en innii ko ɗun ɗaa ɓuri hawrude, ko ɗun ɗaa ɓuri nanndude e sowaaba, woni fankugol hara juulaali e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e nder julde nden, fii on tigi himo nani goɗɗo goo hino wowla innde maɓɓe. Kono non, mo arii waɗde ɗun, en bonnirtaa julde makko nden sabu mun, en fawataa e dow makko sujuudu sahwi sabu ɗun. Ɓe maaki rahimahullah, "فلا شيء عليه." Haray hay e huunde fawaaki e dow makko. On tuma ɓe maaki rahimahullah, "ومن قرأ سورتين فأكثر في ركعة واحدة أو خرج من سورة إلى سورة أو ركع قبل تمام السورة فلا شيء عليه في جميع ذلك. ومن قرأ, on jannguɗo, سورتين, simooje ɗiɗi, فأكثر, maa ko ɓuri ɗun, في ركعة, e darnde, واحدة, wootere, أو خرج, maa o yalti, من سورة, e suuratuwol, e simoore, e cortewol, إلى سورة, o yahi faade e simoore goo, أو ركع, maa ɗun o turi, قبل تمام السورة, adii timmugol simoore nden. O fuɗɗike janngude simoore, lutti aaya e mayre e misal, maa aaya ɗiɗi, maa ko ɓuri, o inni Allahu Akbar, adii simoore nden timmude, فلا شيء عليه, haray hay e huunde waɗɗaaki e dow makko, في جميع ذلك, e denndaangal ɗun ɗon. Ɗun ɗoo hino anndina en wonndema janngugol simoore nden, timmina nde e nder julde nden, ko ɗun ɗon woni ko ɓe ɓuri yiɗude kon. Kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen, رحمهم الله, no ɓe ɓannginirta non, yo on tigi janngu simoore nden haa timma. Tentinii non, si o reenii kon ko joli gaa e Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم ka jannde maɓɓe ka julde, ka fana o anndii ko embere honɗun o janngata. Ka alansara o anndi, futuro on o anndii no o raɓɓinɗinirta jannde nden, ka geeƴe o anndii ko honno o hakindirta jannde nden. Ɗun ɗon fow ɓe jantaninoke en ɓaawo gaa ko honno sifori. Haray non on tigi, si o reenirii non, e misal ka futuro o janngi e ɗin corteeji innaaɗi Qisaarul Mufassal, o janngi e misal Suuratul Aadiyaat, maa ɗun Alqaari'a, maa ɗun Qurayshin, maa Fiili, e ko nannditata e muuɗun, haray ko ɓuri hawrude kon ko nde o timminta cortewol ngol. Kono non, si o janngi, o hewtii ka aaya sakkitoro, o timminaali mo, o janngaali mo kanko, o turike, ɓe maaki ɗun ɗon bonnataa goɗɗun e julde makko nden, e waɗɗintaa kadi e dow makko sujuudu sabu muuɗun. Haray ko ɗun ɓe maakani en ɗoo. Ɓe anndini en kadi wonndema fawindirgol simooje ɗiɗi ɓaawo Faatiha on, ella alaa e muuɗun teliren ka sellugol julde. Sujuudu waɗɗortaa ɗun. On tigi si o janngi Aadiyaati e Qaari'a, corteeji ɗin ɗon ɗiɗi fow e nder darnde wootere nden ɓaawo Faatiha on, en waɗɗintaa e dow makko sujuudu sabu ɗun. Ɗun ɓe maaki ɗoo, رحمه الله: ومن قرأ سورتين فأكثر في ركعة واحدة. Wano non on tigi si o yaltii e simoore, o yahii e simoore goo, o fuɗɗinoke janngude nde simoore ɗoo, o yahii haa e nokku, o accitii ɗon, o fuɗɗoyike simoore goo, maa o naatii e nder simoore goo, o janngoyii ton, ɓe maaki ɗun ɗon kadi waɗɗintaa goɗɗun e dow makko, bonnataa julde makko nden. Kono non, ko ɓuri hawrude kon, si o janngi, ko yo o janngu nokku ngootun. Hara o immaaki e cortewol, yahi e cortewol goo, e hino o timminaali ngol o fuɗɗinoo ngol. Wano non kadi, أو ركع قبل تمام السورة, maa ɗun o turike ka rukuu'u, adii o timminde simoore nde o fuɗɗinoo nden, فلا شيء عليه في جميع ذلك. On tuma ɓe maaki, رحمه الله: ومن أشار في صلاته, ومن أشار, on joopiiɗo, في صلاته, e nder julde makko nden, o joopori, بيده, junngo makko ngon, أو رأسه, maa hoore makko nden, فلا شيء عليه, goɗɗun fawaaki e dow makko sabu ɗun ɗon. Awa, joopagol ngol ka julde, on tigi si o hatonjinii e muuɗun, haray ella alaa e mun. Kono non, si o hatonjinaali e mun, o wonii e joopagol, maa e ɓaaƴugol, haray geɗey nanndii e fijindaaru e nder julde nden. Ko woni tun, si ɗuuɗaali, en waɗɗintaa sujuudu e dow makko sabu muuɗun. Haray ɓe maaki ɗoo, رحمه الله: ومن أشار في صلاته بيده أو رأسه فلا شيء عليه. Ari e hadiise Jaabir رضي الله عنه, wonndema Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم nuluno mo nokku, o arti, o tawi hiɓe juula, ɓe joopanii mo, ɓe ɓaaƴani mo. On tuma non ɓay ɓe salminoyi, ɓe maakani mo, a arii, a tawii miɗo juulude, haray ko nii e nii. Awa ɗun ɗon tindini wondema joopagol ngol e nder julde nden bonnaali nde, waɗɗintaa kadi sujuudu e dow mayre, e dow aaden on. Sabu non ɗoo fillaaka wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sujjuno, sabu kon ko ɓe joopii ɗon, ɓe joopani oo sahaabaajo Jaabir radiyallahu anhu. Hari on tuma ko ɓe fewtunooɓe Baytul Maqdis, woni qibla arano julɓe ɓen adii fewteede Makka. Hino ari kadi e hadiise ka Ibnu Umar radiyallahu anhuma filli fewndo Al Ansar hiwrotono Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama ka nder julde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama jaabitoo ɓe, kono ko honno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama ruttiraynoo hiwraango maɓɓe ngon? Ibnu Umar radiyallahu anhuma lanndii ɗun Bilal radiyallahu anhu. Bilal wi'i, "Yaqulu hakadha." Wo ko nii ɓe warraynoo. Hakadha on, Bilal joopi, o fewtini newre makko nden ka leydi. Ɓaawo junngo ngon tawi hino fewti dow. Haray ko non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ruttiraynoo hiwraango e salminaango ɓen wonnooɓe ɓe e hiwraade ka nder julde. Haray fontirgol non junngo ngon, ɗun ɗon hino jeyaa e joopagol ngol e ɓaaƴugol ngol, kono non waɗɗinaano sujuudu sahwi e dow maɓɓe, ɓe sujjiraano sabu muuɗun. Awa ɗun ɗon hino tindini wondema joopagol ngol bonnataa julde, waɗɗintaa sujuudu sahwi sabu mun. Bilal radiyallahu anhu no ardiri non ka hadiise, ɓe maaki ɗon, "Yaqulu hakadha, wa basata kaffahu, wa ja'ala batnahu asfala, wa ja'ala dhahrahu ila fawqin." Haray ɓe fontuno junngo maɓɓe ngon, ɓe waɗi newre nden nder junngo ngon hino fewti ley, tawi ɓaawo junngo ngon hino fewti dow, ila fawq. Haray ko non woni no ardi ka bindi ɗon. Awa on tigi kadi si o ruttiray salminaango ngo o salminaa ngon ka nder julde joopagol, ko non o ruttirta, ko yo o fontu junngo makko ngon, hara ɓaawo maggo hino dow, newre nden e nder junngo ngon hino fewtiri ley. Si en ndaarii ɗoo non, en annday wondema ɗun ɗoo wanaa ko haɗaa woni salmingol wonɗo e juulude, kono non haanaa kadi haa ton, sabu no wonɗo e juulude on himo hilnii goɗɗi goo. Haray on tigi wanaa yo o hilnire salminaango maa goɗɗun goo ko tawata yaadaa e julde makko nden. Ko wano non no cernooɓe goo maakirta non, goɗɗo si himo janngude Alqur'aana kadi, goɗɗo rewii takko makko, wata o salmin mo wurin. Sabu non wonɗo e janngude Alqur'aana on, haray haqqille makko ɗen hino e jannde makko nden, oɗa si salminii mo, oo ɗoo ko bee o taƴa jannde makko nden, o salmitoo. Haray o hilnirii wonɗo e janngude Alqur'aana on hiwritagol salminaango ngon. Ɓe inna, si on tigi tawrii non on tigi himo waawi feƴƴude tun maa rewrude ɗaa, maa jooɗoroo ɗaa, hay si tawii o salminaali mo, "Assalaamu aleykum." Sabu non fuɗɗagol salmingol ngol wanaa ko waɗɗii, kono ruttugol salminaango ngon ko ko waɗɗii. Ɗun ɗon hino jeyaa e ko ɓe innata kon fuɗɗoode nden waɗɗaaki, kono non ruttugol ngol hino waɗɗii. No jeyaa e muuɗun salmitagol ngol. Wano non kadi innugol alhamdulillahi, si on tigi iili, innete wondema waɗɗaaki. Kono non si on tigi wi'ii ɗun tawnde aaden on, haray aaden on hino waɗɗii e dow makko nde o innata, "Yarhamukallah." Awa, ko nii on tigi waɗirta e ngon senngo ɗon, si tawii o tawii wonɗo e janngude Alqur'aan, o waawi ronkude salminde ɗon fii wata o taƴu mo jannde nden, haray hino hawri no cernooɓe goo maakirta non. Si en ndaarii ɗon non, en annday wondema woɓɓe goo ko waɗata kon, hara hiɓe wirdaade, wonaa Alqur'aana de ɓe woni e janngude. Ko goɗɗun goo ɓe jogii, hiɓe wirdoo, hiɓe jantoo, no ɓe wirta non Allaahu, hara goɗɗo si salminii ɓe, ɓe salmitataako. Ɓe wonay e maatingol, maa ɗun sugu ɗun, hara non e hino jaabitagol salminaango ngon ko ko waɗɗii e dow on tigi. Hay ka nder julde, aaden on o newnanaama joopagol, fii salmitagol. Si tawii kadi himo janngude Alqur'aan, e hino non hiɗen anndi Alqur'aana ko haala Allaahu. Hay e huunde ɓattataa ko haala Allaahu kan teddude. On tigi si himo janngude Alqur'aana, o salminaama, hino waɗɗii e dow makko nde o dartotoo taho ka jannde makko haa o salmitoo. Ittii e sikke goɗɗum goo ko aaden on jokki. Si tawii ko wirdugol goɗɗum, maa ko janngugol goɗɗum goo, maa ko jantorgol goɗɗum goo, haray ɗum ɗon on fop, o darnay ɗum, o salmitoo salminaango ko o salminaa kon. Si wonaa ɗum, haray o lunndike ko waɗɗii e dow makko kon. Sabu non salmitagol ngol, si o salminaama, ko ko waɗɗii. So innaama, "Assalaamu aleykum," o jaabito, "Wa aleykum assalaamu," maa ɗum o ɓeydita, "Wa rahmatullahi haa wa barakaatuhu." Haray ko yo wattane yila fota, hara en yanaali e sugu ɗen palje ɗe woɓɓe yanata e muuɗum, hara hay si ɓe salminaama e nder on wirdu maɓɓe maa ɗin azkaarji maɓɓe ɗon, no ɓe wi'irata non, ɓe salmitataako. Awa, ɓurten wattande yila e ngon senngo ɗon kadi.